Hello viewers, etu video toh moi stand fan ekta repair kura la ase. Repair means kiba kibi bishi change kura nohoi. Yate capacitor change kurise, bearing jam howa para oil khan olop lagai dise, mobil lagai dise, ena hoina kam hoi jaise de. Ena stand fan khan toh kam na kure koile toh niju khuli na sabo pare, khuli na sa time te coil chuli na paile toh moikhan repair kuri na paribo, repairing shop te loi jabo lagibo. Hoile bi ena kiba kibi letera jam thakile, hoile olop din use na kuri na rakhi thakise koile toh stuck hoi jai, bearing la te kam para stuck hoi jai na, tan hoi jai na pai na. Etu khan toh moikhan sapha kuribo pare enaka. Toh yate moi capacitor change kurise, oil lagaise, mobil lagai dise, ena hoina kam hoi jaise de. Sathi ekjon ahina aru jai jaise. First para moi ekla kuri thakise. Aru ekbar ahina tai jai jaise. Toh apni khan ke osor para zoom kurina dikhai dibole manu nai. Camera toh stand te rakhi dina moi ekla kam kura para apni khan ke bitor ki kiba kibi sob dikhabo na pare. Tate bitor te bearing ekta thake, etu sob phale hilabo para na. Tate jam howa para etu mobil tu hali di ase de, aro ena hilabo pare side side na. Tai tu ena free thakibo lage, etu tan howa para ena hilai di ase. Aro alak fan ena khan stand fan plastic jat thake na, etu khan ke toh capacitor flat thake de, aru size bi alak alak thake, aro pabole bi easy nohoi etu. Electrical shop sob te nathake. Hoile bi etu la toh utu side te rakhi na dikhi ase moi, etu change kuri ase, utu toh purana ase de. Enaka ceiling fan la nishina ase yate toh, toh etu toh ceiling fan la para khai jai. Toh aram se change kuribo pare, etu easy ase, pabole easy ase. Electrical shop kiman ase sob te pai jabo etu ceiling fan howa para. Ceiling fan la capacitor howa para aram se pai jai. Test kuri sabo. Hoi jaise, bhal ase. Toh, etia lagai dibo. Fitting kuribo. Rati te upai nathaki na banai ase de. Din te toh time napao aro. Aro din toh extra gorom ase. On kuri sabo de. Kam kuri ase. So, etu sobse speed nohoi de, sobse one te rakhi na ase. One, two, three koina number three tak thaki na. Sabi, one te para eman speed ase etu. Capacitor notun lagai dise. Aro bearing jam kura khan oil lagai dise. Enaka hoi jai de. Dukan te loi jai na poisa waste na kuri thakibi. Niju enaka try kuri lobo na. Etu ki karne banai ase koile, yate kitchen te ena rakhi la ase. Etu karne banai ase. Kitchen te cook kura time te kam ahi jai. Ceiling fan, etu ceiling fan tu cook kura time te tu on kuri na pare, gas te hawa ja para. Etu stand fan tu niche kut phale kila direction maribo enaka adjust kuri na rakhi na kam kuri pare etu ne. Rati hoile upai nathaki na banai loise. Thank you, sa khan ke.